Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ шкула, Ҫӗнӗ хула микрорайонти шкула Раҫҫей ҫутӗҫ министрӗ Сергей Кравцов хак пачӗ. Ырантан кӗҫӗн классенче вӗренекенсем тӳлевсӗр апатланӗҫ. Республикӑри шкулсенче Раҫҫей Президенчӗн йышӑнӑвне пурнӑҫлама хатӗр. Астӑвӑм аллейи тата ҫӗнӗ ача сачӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарӑн 60 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗ ҫӗнӗ объектсем хута кайнипе палӑрчӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн кашни шкул ачасене йышӑнма хатӗрленет. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонти пӗлӳ керменӗ кӑҫал пӗрремӗш хут алӑкӗсене уҫать. Хӑтлӑ та ҫутӑ классем, сывлӑха ҫирӗплетме май паракан меллӗ спортзал, кану вырӑнӗсем, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарулӑх пӳлӗмӗсем. Раҫҫей Федерацийӗн ҫутӗҫ министрӗ Сергей Кравцов Чӑваш Енре ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ май ҫӗнӗ шкула хак пачӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонти ҫамрӑк ҫемьесем шкул уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Халиччен кунта пурӑнакан ачасем Шупашкарти 33-мӗш тата 23-мӗш шкулсенче иккӗмӗш сменӑпа вӗреннӗ. Кӑҫалтан вӗсен хӑйсен пӗлӳ керменӗ пулӗ. Икӗ ҫул каялла ҫеҫ кунта пушхир пулнӑ. Паян Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пысӑк шкулсенчен пӗри аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче 1600 ача кунта пӗлӳ пухма пуҫлӗ. Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ӗҫ министрӗ Сергей Кравцов шкулпа паллашнӑ май кунти майсене пысӑка хурса хакларӗ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли стадион, спортзал, бассейн, пултарулӑха аталантармалли лапамсем кашни ачана савӑнтарӗҫ. Шкулӑн тӑватӑ корпусӗнчен пӗрне кӗҫӗн классем валли уйӑрса панӑ. Тӑхтав вӑхӑтӗнче вара ачасем кунта шахматла выляма пултарӗҫ. Уроксем хыҫҫӑн вара тӗрлӗ кружоксенче вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пулать. Инженери класӗсенче тӗслӗхрен роботсем ӑсталама та, тӗрлӗ программӑсем ҫырма та вӗрентӗҫ. Конструктор пайӗсене вара ҫӑмӑллӑнах 3D принтерпа пичетлеме пултарӗҫ. Аслӑ классенче вӗренекенсем валли хатӗрленӗ лаборатори пӳлӗмӗсенче наука сӑнавӗсене ирттерме те, тӗпчев ӗҫӗсем йӗркелеме те пулать. Шкулти ҫӗнӗлӗхсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн вӗрентӳ тытӑмӗнче вӑй хуракансемпе ӗҫлӗ тӗлпулу иртрӗ. Кунта вӗрентекенсем хӑйсене канӑҫ паман ыйтусене уҫӑмлатма пултарчӗҫ. Пирӗн регионта кӑна мар, пур вӗрентекене те паха специалистсем ҫитменни пӑшӑрхантарать. Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ӗҫ министрӗ Сергей Кравцов ку ыйту чӑнах та ҫивӗч пулнине, ҫӗршыв правительстви паян та ӑна татса парас тесе патшалӑх программисемпе пулӑшу мелӗсене ӳстерсе пынине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех ялти шкулсенче те вӗренме, учительсен вара ӗҫлеме ҫителӗклӗ майсем пулмалла, терӗ Сергей Сергеевич. Чир-чӗр сарӑлнӑ вӑхӑтра шкулсенче сыхлӑх йӗркине пӑхӑнассине мала кӑларма ыйтрӗ. Тепӗр икӗ ҫултан вара Шупашкарта тата та пысӑкрах шкул хута каймалла. Сад микрорайонта паян ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗн никӗсне хыврӗҫ. Шупашкарти Сад микрорайон юлашки ҫулсенче ҫӗкленнӗ чи пысӑк микрорайонсенчен пӗри. Паян кунта ҫамрӑк ҫемьесем йышлӑ, эппин ачасем те нумай. Анчах ҫывӑхри пӗртен-пӗр шкул кивӗ. Ҫавӑнпа та ачасен ытти шкулсене ҫӳреме, иккӗмӗш сменӑпа вӗренме тивет. Пӗлӳ ҫуртне кунта пурӑнакансем питӗ кӗтеҫҫӗ. Шкула уҫасса питӗ кӗтетпӗр. Ачасем те кӗтеҫҫӗ, эпир те кӗтетпӗр. Ҫӗнӗ садиксем уҫаҫҫӗ кашни ҫулах. Пирӗн 4 ҫӗнӗ садик пирӗн микрорайонта. Шкулӗ ҫук ҫав. Ҫавӑнпа та эпир питӗ кӗтетпӗр. Паян пӗлӳ ҫурчӗн никӗсне хыврӗҫ. Шкул строительствине ҫитес ҫул пуҫламалла пулнӑ. Анчах ӑна икӗ ҫулта вӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та республика тата хула бюджетӗнчен укҫа уйӑрса строительство ӗҫӗсене кӑҫалах пуҫлама йышӑннӑ. Паянтан кунта никӗс чаваҫҫӗ. Ҫывӑхра спорт тата культура ҫурчӗсем ҫуккине шута илсе ку пӗтӗм микрорайоншӑн кану тата аталану вырӑнӗ пулӗ. Шкулта вӗренӳ класӗсемсӗр пуҫне 3 спортзал, бассейн, хоккей курупки, пысӑк акт залӗ пулӗ. Пӗр харӑс кунта 1600 ача вӗренме пултарӗ. Ырантан пӗлӳ ҫурчӗсенче вӑя кӗрекен ҫӗнӗлӗх кӗҫӗн классенче вӗренекенсене тӳлевсӗр апатлантарӗҫ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем паян ҫак ӗҫе мӗнле йӗркеленипе паллашрӗҫ. Тӳлевсӗр ирхи апат е кӑнтӑрлахи пулӗ ашшӗ-амӑшӗ палӑртать. Шупашкарта пурӑнакансенчен 95 проценчӗ кӑнтӑрлахине суйланӑ. Вӗрентӳ министерстви икӗ эрнелӗх меню хатӗрленӗ. Ӑна витаминсемпе ӳсекен организма кирлӗ япаласен шутне кура тунӑ. Апат-ҫимӗҫе хамӑр тӑрӑхра ҫитӗнтернине туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Депутатсем ҫывӑх вӑхӑтра ытти шкулсенче ҫак ӗҫе мӗнле йӗркеленине тӗрӗслеме калаҫса татӑлчӗҫ. Тӗп хулари чи пысӑк шкулта пулнӑ хыҫҫӑн Олег Николаев Раҫҫей ҫутӗҫ министрӗпе Сергей Кравцовпа республикӑри вӗрентӳ тытӑмне малалла аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Наци проекчӗ пулӑшнипе Чӑваш Енри ял тӑрӑхӗсенче те ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклӗҫ, вӗрентӳ ҫурчӗсен пурлӑх тытӑмне ҫирӗплетӗҫ. Ҫак ӗҫре шкулпа ял хушшинче уйрӑмлӑхсене сирсе шкул ачисем. Ӑҫта пурӑннине пӑхмасӑр пӗр пек вӗренме пултарччӑр тесе ӗҫлетпӗр. Калас пулать, ҫак вӑл ҫӗнӗ шкулсем, паянхи ӗҫлекен шкулсене тӗрлӗ енлӗ оборудованипе тивӗҫтерсе ҫак уйрӑмлӑха сирсе ыран валли ҫынсем лайӑх пӗлӳ илсе, лайӑх навыксем илсе хӑйсен пуласлӑхне малалла пурнӑҫа кӗртме пултарччӑр тесе. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ялӗнче ҫӗнӗ шкул ҫурчӗ уҫӑлать. 165 вырӑнлӑскерӗн хушма ҫурт та пулӗ. Унта шкул ҫулне ҫитмен шӑпӑрлансем ҫӳрӗҫ. Кун пирки эпир сире ҫитес кӑларӑмсенче тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ытти хыпарсем патне куҫар. Чӑваш Республикинчи суту-илӳ ҫурчӗсем кӑшӑллӑ вируса хирӗҫ кӗрешмелли йӗркене пӑхӑнмаҫҫӗ. Сӑмах 800 тӑваткал метр лаптӑкран пысӑкраххисем пирки пырать. Ӗҫлеме пуҫламашкӑн кашни суту-илӳ ҫурчӗн ятарлӑ деклараци ҫырмалла пулнӑ. Анчах 150 объектран ку ӗҫе 10-шӗ кӑна пурнӑҫланӑ. Кун пирки эрнесерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Декларацие тултарма 2 минут вӑхӑт кирлӗ. Ҫапах та усламҫӑсем ҫакна туман. Ӑна алӑ пусса вӗсем коронавируса хирӗҫ ҫирӗплетнӗ хӑш йӗркесене пурнӑҫлассине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чарусене никам та пӑрахӑҫламаннине, чир сарӑлас хӑрушлӑх ҫаплах пысӑк пулнине каларӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл социаллӑ инфратытӑм объекчӗсене юсаса пӗтересси. Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫал 150 ытла вӗренӳ ҫуртне тӗпрен юсама 1 миллиард та 390 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне Вӑрнарти пӗрремӗш шкулпа Ҫӗмӗрле хулинчи 6-мӗш шкул хатӗрленсе ҫитеймен. Вӑрнарти пӗлӳ ҫуртӗнче тӑрӑ витмен, урай сарман. Ҫӗмӗрлере апат хатӗрлемелли уйрӑма юсаса ҫитермен. Ача сачӗсене юсама кӑҫал 36 миллион ытла уйӑрнӑ. 43 ача садӗнчен 23-шне ҫӗнетнӗ. Тӗп хулари 13 ача садӗнче юсав ӗҫӗсене юпа уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Карачурари, Ҫӗньялти, Комсомольскинчи ача сачӗсем авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗнче уҫӑлмалла. Елчӗк районӗнчи Хӗвел ача сачӗ юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче шӑпӑрлансене кӗтсе илмелле. Юсав ӗҫӗсем тӑсӑлса кайни кӑшӑллӑ вируспа, федераци бюджетӗнчен укҫа кая юлса ҫитнипе ҫыхӑннӑ-мӗн. Кӑҫал 270 яхӑн культура ҫуртне тӗпрен юсама палӑртнӑ. Ӗҫе пурнӑҫлама республика хыснинчен 650 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хальлӗхе 36-шӗнче ҫеҫ юсав вӗҫленнӗ. Ыттисенче тӑсӑлса кайнин сӑлтавӗ проектсене вӑхӑтра хатӗрлесе ҫитерменни, тӗрӗслев витӗр чылай вӑхӑт тухни. Чӑваш Ен культура министрӗ Роза Лизакова пӗлтернӗ тӑрӑх, укҫа уйӑрса панӑ чухне хӑш-пӗр районта проектсем пачах та пулман. Спорт объекчӗсен юсавӗсемпе строительствисем те вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. 10 районта укҫана хывма та пуҫламан иккен. Етӗрнери тӗп больницӑра юсав ӗҫӗсем ирттермелле. Кунта пӗр ҫуртрах аслисене те, ачасене те йышӑнаҫҫӗ. Шӑпӑрлансене йышӑнмалли пайӗ регионти ачасен сывлӑх сыхлав аталанӑвӗ программӑна кӗнӗ. Эппин, ҫур ҫурта ҫеҫ юсамалла пулса тухать. Район ертӳҫисем больницӑна тӗпрен юсасшӑн. Ыйтӑва татса пама Олег Николаев ҫитес вӑхӑтра канашлу ирттермеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Хусанта пулнӑ май Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗпе Марат Хуснуллинпа тӗл пулчӗ. НАСА проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес ыйтӑва сӳтсе явнӑ май Марат Хуснуллин Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вируса пӑхмасӑр ҫурт-йӗр ҫӗклесси кал-кал пулса пынине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех тӗл пулура Мускав-Хусан ҫӗнӗ автотрасса тӑвас ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Тӗрлӗ ҫулсенче ҫӗршывӑн вун-вун кӗтесӗсенчен килсе ҫитнӗ ҫынсем Шупашкар ҫывӑхӗнче хими комбиначӗ ҫӗкленӗ, Атӑла пӗвелесе ГЭС туса лартнӑ. Ҫапла Ҫӗнӗ Шупашкар хулин историйӗ ҫырӑнма пуҫланӑ. Ҫак Чӑваш Енри чи ҫамрӑк хула хӑйӗн 60 ҫулхи ҫавра ҫулне палӑртрӗ. Ӑна хӑтлӑрах, ҫынсен пурнӑҫне лайӑхрах тӑвас тесе ҫулсерен сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Бюджет нухрачӗпе социаллӑ объектсем хута яраҫҫӗ, тавралӑха тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Юбилей тӗлне те парнесем сахал мар пулчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен тахҫанхи ӗмӗчӗ те пурнӑҫланчӗ. Кунта 220 вырӑнлӑ телей ача сачӗ уҫӑлчӗ. Ҫак саманта, паллах, ашшӗ-амӑшӗ тахҫанах кӗтнӗ. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ачасене пур енлӗн аталантарнипе пӗрлех кунта пепкесене сывӑ та пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлассине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Садике уҫма мӗн пур хыснаран 126 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта Никольски районӗнче ҫӗнӗ ача садне хӑпартса лартни вӑл питӗ канлӗ, меллӗ ашшӗ-амӑшсемшӗн. Хаваспах кӗтетпӗр. Ача-пӑча сассине илтес килет хӑвӑртрах. Пурне те кӗтетпӗр. Тавах пире ҫавӑн пек ача-пӑча ҫурчӗ туса панӑшӑн. Вӑл питӗ ҫутӑ, виҫӗ хутлӑ. Вӗрентекенсем валли вӑл питӗ меллӗ ӗҫлеме. Ҫавӑн пекех хулара пурӑнакансемпе ун хӑнисемшӗн тепӗр пысӑк парне астӑвӑм аллейи пулчӗ. Ӑна десантсен 104-мӗш полкне 6-мӗш рота салтакӗсене халалланӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ Ҫӗнӗ Шупашкарсем пулнӑ. 20 ҫул каялла вӗсем Чечен Республикинче террористсене тӗп тунӑ чухне паттӑрлӑх кӑтартса ӗмӗрлӗхех куҫӗсене хупнӑ. 90 ҫар ҫыннинчен улттӑшӗ ҫеҫ чӗрӗ юлнӑ. Ҫапӑҫура вилнӗ ҫынсене палӑртса аллея уҫрӑмӑр. Аллея уҫма Мускавран, тӗрлӗрен енчен пирӗн пата нумай чаплӑ хӑнасем килнӗ. Пурте вӗсем каларӗҫ ӑшӑ сӑмахсем. Ҫак аллея тӑрӑх утса ҫӳреме пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнакан ҫынсене, Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан ҫынсене, хӑйсен ачисене вӗрентме питӗ лайӑх вырӑн пулма пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн Чӑваш ҫӗрӗнчен малашне тата чаплӑ ҫӗршыва хӳтӗлекен ҫынсем пулма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкара аталантарма пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсемпе ӗҫре палӑрнисене уявра тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Хисепе тивӗҫнисенчен пӗри Ҫӗнӗ Шупашкарти стоматологи поликлиникин тӗп тухтӑрӗ Лидия Яковлева пулчӗ. Эпӗ паян ҫакӑн пек сумлӑ медаль илнишӗн питӗ савӑнӑҫлӑ. Пирӗн паян Ҫӗнӗ Шупашкар хулин 60 ҫулхи юбилейӗ. Ку сумлӑ медале питӗ пысӑк хӑнасен аллинчен илнипе питӗ савӑнӑҫлӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарӑн ят-сумне ҫӗкленӗ хастарсем уявра чылайӑн пулчӗҫ. Вӗсем малашне те тӑван хула аталанӑвӗшӗн вӑй-халне шеллемесӗр ӗҫлеме хатӗр пулнине палӑртрӗҫ. Республикӑри общество палати тӗп суйлав комиссийӗ, общество сӑнавҫисен штабӗ тата общество организацийӗсем авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Суйлав уҫҫӑн чӑрмавсӑр иртмелле тӗп тӗллев ҫакӑ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков суйлава халӑхпа пӗрле хутшӑнса вӑл мӗнле иртнине сӑнани пирӗн сасӑлав тытӑмне ҫӗнӗ шая кӑларнине палӑртрӗ. Ҫамрӑксен Иволга форумӗ кӑҫал онлайн мелӗпе иртнӗ пулин те фестиваль пин-пин ҫамрӑка пӗрлештернӗ. Хальхинче те яш-кӗрӗм форумра ҫӗнӗ пӗлӳ пухнӑ, вӑхӑта кӑмӑллӑ та усӑллӑ ирттернӗ. Форум вӗҫленнӗ май ҫамрӑксемпе Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров видеокӗпер мелӗпе хутшӑнчӗ. Фестивале пӗтӗмӗшле 4 000 яхӑн ҫамрӑк хутшӑннӑ. Яланхи пекех ҫамрӑксем хӑйсен проекчӗсене хӳтӗленӗ. Форумра 97 проекта ырланӑ. Шӑпах ҫӗнтерӳҫӗсене онлайн тӗлпулура палӑртрӗҫ. Вӗсем пурте гранта тивӗҫнӗ. Тӗрев укҫи пӗтӗмӗшле 47 миллиона яхӑн. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров ҫамрӑксемпе хутшӑннӑ май вӗсене канӑҫ паман ыйтусене уҫӑмлатрӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи улшӑнусем, ыркӑмӑллӑх юхӑмӗн аталанӑвӗ, ҫамрӑксен пуҫарӑвне патшалӑх енчен тимлӗх уйӑрасси, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси тата ытти самантсене те тимлӗх уйӑрма май килчӗ видеокӗпер мелӗпе йӗркеленӗ тӗлпулура. Паллах, ҫамрӑксен чир-чӗр алхасни те канӑҫ памасть. Шкул ачисемпе студентсем мӗнлерех йӗркепе вӗренӗҫ, экономикӑна чир-чӗр еплерех витӗм кӳнӗ. Ҫак ыйтусем тавра та калаҫу йӗркеленчӗ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров ҫак йывӑр лару-тӑруран тухас тесен чир-чӗр тапхӑрӗнче кашни ҫыннӑн хӑйӗн яваплӑхне туймаллине палӑртрӗ. Сыхлӑх йӗрки пирки манмасан, ваттисем патне тимлӗрех пулсан чирлекенсен йышне чакарма май пулӗ, терӗ вӑл хӑйӗн сӑмахӗнче. Ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван халӑх ӑс-хакӑл культурине, йӑла-йӗркене упрама вӗрентекен Чӑваш Ен сӑррисем фестиваль кӑҫал онлайн мелӗпе иртрӗ. Апла пулсан та унта 10 000 яхӑн ҫын хутшӑнма пултарнӑ. Конкурса пӗтӗмлетме, унӑн малашнехи тӗллевӗсене уҫӑмлатма ҫак кунсенче йӗркелӳҫӗсем наци вулавӑшӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Ен сӑррисем фестиваль ҫулсеренех вӑй илсе пырать. Вӑл ачасен ӳкерчӗкӗсен конкурсӗнчен пуҫланнӑ. Кӑҫал унта чылай ҫӗнӗ номинаци кӗртнӗрен хутшӑнакансем те йышлӑ пулнӑ. Ытларах ӗҫсем Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Мускав, Питӗр, Пермь хулисенчен килнӗ. Конкурсра ача садне ҫӳрекен шӑпӑрлансем те, шкулта вӗренекенсемпе вӗрентекенсем те, вулавӑш ӗҫченӗсем те хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗн уҫса пама пултарнӑ. 200 яхӑн ӗҫсем тӑратрӗҫ. Пӗтӗмпе конкурсантсен йышӗ 10 000 майлӑ пулчӗ. Ҫак ӗҫе ашшӗпе амӑшӗсене, аслашшӗпе асламӑшӗсене явӑҫтарни тата семье традицине питӗ ҫирӗппӗн тытса пыни пире питӗ савӑнтарать. Пултарулӑх ӗҫӗсене Чӑваш Ен, Мускав, Санкт-Петербург, Хусанти хуласенче палӑрнӑ культурӑпа искусство тӳрисем хакларӗҫ. Фестивале кӑҫал Чӑваш Ен автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа ирттернӗ. Ҫавӑнпах ӗҫсенче те тӑван. Тӑван ҫӗршыва юратни, тӑван халӑх историпе культурине упраса хӑварма тӑрӑшни палӑрчӗ, теҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.